Youngwanne tangye naoye moiman pha. Jinyu konmi kongkho tangnyu wan mong ma. On tai ya on a ka cha nyu man nao mai. Laplang ma nyu ka khu yang i pa chai shong. Yito shu a long khu tang nyu sha. Tama, tama. Konyak Aliang, Tangyu Village, Kenchenen Program Trade Park, Nagaland Meiji Tangyu Post, A Commander, Hadison, Ajora Sermon. Madam, happy Youngwanne tangye naoye moiman pha. Jisu Khrista moi teman ni shan pak. Ayang shan pak. Yang kan yung nang moi teman mi. Yang shan chan ching me. Tang yung ko ho. Yang kan yung nang kau mi pangon ching niu. Konyak ching niu ching sha. Aw yang shan pak. Apung chan me. Namai chan it lapangu. Shakap kang ong lapangu. Mai tang ya lang lapangu. Chini ye. Yang kang yung wan. Jisu Khrista nang moi teman mi. Ni di shan pak chama. Ai me. Phai na wei gen yu me. Chabong me. Yang shan ma ching ye mi chan. Ai me. Ko ma chan de yang lam ko la tham mi. Honorable Parliament, Members of Parliament, Rajya Sabha, nima phangnun, ka wang dai dai. Yang kang yung wan nang le, ye phai me. Ngai mi ni nang le, ai patang yu long khong ho dai. Nang hok ching mi ka la moi jiman kenai ka wa tam ha. Yang kang yung wan nang moi jiman tam ha. Tang yu phai nau. Tangyu public, mong mane lak ha. Chide, wanpan. Mongmei la, kau de, moi jeman kau kha. Kim kim yang kang, yung wan bu moi jeman la kha. Pu, shu. Oh. Tangnyu nyuyonglan in charge Angyalan la kau la thei dei, la ku kem phei, Tangnyu nyuyonglan phei, hem lok la. अंदर, अंदर नहीं जा सकता, नहीं आ सकता। बाहर से भी अच्छा ही दिख रहा है वैसे, संभाल के नीचे। चलो, चलो। नीचे संभाल। ठीक रहे, ठीक। यहाँ की जो लेडीज है ना, इन्होंने परफॉर्मेंस शुरू कर दिया है। सेकंड पकड़ के। ये जो कोई एंटरटेनमेंट नहीं है, ये इनके कल्चर का पार्ट है, कल्चर का पार्ट ये है। चार जो टिक रहा है ना, वो सब रानी है। कौन सी? हाँ। Okay, okay, they are the हाँ, रानी। किसकी? Queen, main queen. अंग की या फिर मेन अंग, मेन अंग की भी है। मेन अंग की दो है। डिप्टी है। ओके, चार रानियाँ हैं। चार रानी। और एक राजा है। दो राजा हैं। राजा भी तीन चार हैं। ओके। इसी विलेज का? इसी विलेज का। Okay, okay. यहाँ पे जो आप कमेंट्री नहीं करता, कमेंट्री नहीं करता, बोलता ये वाला डांस को क्या बोलते हैं? बोलता भी है, लेकिन ये गाना ये डांस में बोलता नहीं है ना। Voice over, voice over. Voice over करता है। हाँ, करता है। हाँ, बोलता भी है। बोलता भी है। कभी कभी। हाँ, ज़्यादा, ज़्यादा बोलता है। अच्छा, इम्पोर्टेंट है। भाई, एमपी मैडम भी जा रहा है, देखो, अंदर में आ गया, वो भी तो साथ में ऐड करेगा, वो भी ज्वाइन करेगा, तो ज्वाइन कर लिया। सभी हाथ पकड़ेंगे, सभी काफी ब्यूटीफुल मोमेंट है। किसके पास खड़े हैं? चार जिनके हेड पे फेदर है, वो है यहाँ के। Tongpa. Jente yi-en none angpu, tenyihpu yin jengnyu, teman pei omo ngohpu District Cultural Officer, special guest phei jamshe ongpu elders lan, delegates, Village Council Chairman, hei HGB nyi me woiyange, nyoipu chingshao wanglam napalan, pastor pa me woiyange, nyoipu pumnok shotjing, media friends, ülao yin jing me, tang peipu lan, ünyo, His Excellency Atuluwang Chipang of Tangyu Village me woiyange, nyoipu Tangyu kahtalan, I stand here to deliver a welcome keynote on behalf of Tangyu Longko Ho and Tangyu Students Union in particular. Üwangne, it is a proud moment for all of us to welcome our Yinjengnyu, Ma'am S. Phangnon Konyak, Honorable MP Rajya Sabha, who has warmly accepted our invitation to join us today. Ma'am sabu, jangjer me, every minute, every second count. Pu hipak me, nange Tangyu chingshao te onglak she iyange, toman invitation accept ne mengpu jingne toman-e yonge mongmei yahnang. Indeed, it is a huge blessing for the people of Tangyu village. Nang ongpu pei jamshe, hatüo me moiman peilak she monghampu, ünyo, toman Tangyu kahtalan nang te pone yahpu, hatüo jai tamnang. Ni shepupa me, yape jamshe ongpu, VIPs, elders lan aoshin aoyin ong ngoh. Numan te-o, tenyih, Tangyu ching aoye taine me omlak jingne she iyange, hatüo te numan peipu jamshe. Hatüo chingshao jingne-o, sheyange, hatüo taitam jingne-o, moiman, üyong ja taolak she monghamang tamnang, ünyo, shaipu ke toman, numan khongkümpu te pone yahpu, ünyo mongmeipu ngao hatüo jai tamnang. Tenyihpu, Tangyu ching aoye taitam me omlak jingne, peipu invitees lan, led by our District Cultural Officer. Sir, we welcome you to Tangyu ching aoye program. Ünyo, ülao delegates lan, invitees lan, aoshin aoyin pei ngoh, moilante, pone yahpu hatüo jai tamnang. Toman pei, Chief Ahngpa, Pastor, Village Council Chairman lan-e woiyange, nyoipu Tangyu kahtalan üsheite, tenyihpu Tangyu ching aoye taitam me aoshin aoyin pei ngoh, moilante, mongmeipu üne happy Aoleng she hatüo on behalf of Tangyu Students Union men me hatüo jai tamnang. Welcome keynote ta halan. Sa, hatüo me peipulan mante mongmeinang she iyange ju sa meipu, üjang-a satisfied nang, tüokhei me, üjang hapu hinghao, Aoleng hinghao tamta ngohnang. Okay. Tao nyekwante, chingmei lam lingle, numan shotpu nyu ching me ja, phei me ja yonglak jingne she yophei tunang. S. Yinjengnyu, Nyuma S. Phangnon Konyak, Honorable Member of Parliament, Rajya Sabha. Ma'am, would you kindly stand on your feet and receive this small token of love from the Tangyu Students Union? To take a privilege to call upon Sir Peter, District Cultural Officer. Sir, kindly stand on your feet. We are ready. Thank you. Sa, teman yinjing nyu bai ongpu endorse lan. Aosin aoyin ong ngo, numan shotpu nyu jing ma ja me yonglak jingne she numan te yo, donang, numan khongkümpu, ao. Tenap ongpulan, endorse lan. Special guest order kiman jon ahina ase, apni khan jun ju bohia jaga seat te pa khara kurina request kuri di ase naki. Tüome, Aoleng mong me jampu, tangnyu kahta üjoi üyong, MP nyu onglak ja she, iwante onglak, ong oklak jia pei shi she, wai wango hangke ngohlak kei shi she, yonge mongshang ngohyangki, hüyangpoi, shapu minute khonta, Kahwange yonge moiman tampu jingne she, Kahwang te, ünyei, ünyei ne minyong phanang. Tüophei me, MP nyu te ngao hupu ngao, üjing hapu ngao, laowe ngaolak. Nang aope, Rajya Sabha te, taya pei, tüomepu, Parliament me, nang yongpu pei jem she, yonge peipu sha te ngoi ngohnangki. Nang ngaopu ngewante, nang yongpu ngewante, ota ngohyangki, hiwai ngohyangki, mongmei ngohyangki. Hatüo mepu ülong laipu ne. Ngao pha ja ngao hu teinang. Konyak kahtok te nangpu kai wangngai apei. Nangpu mepu kongwange, ninok noksa, min ipu noksa ngohnang. Nang pawan tu min i peipu. Tenyih nang, hipak mu min i peinang. Tüo mepu, tangnyu chingshao nange, hanghi wongpong to aopu yinge ha shepu. Tenyih nang te nyaklak jingne taipu, tangnyu student union te, yonge, minyong phanang, mongmei yahnang. Tenyih-a, Konyak-e yoiyoi kanje yamkei, yoiyoi kanje me hange ngoh, Konyak Aoleng me, loklak, ilak, mongmeilak, ülam lili, yoi hangke wanglam peiya pei, pu palan wanglam hangke peiya pei, hatüo, tüo kih-e, nyüokei, she ipu jingne, hüke nyüopu ngohnang. Tüopa, tangnyu chingshao me sha yeji, lan shipu Konyak chingnyu chingha me, Konyak culture hangke ngoh, tüo local leipu. Hipak me, nang te nyak wante, ong oklak jia pei shi she yonge mongshang yangki, ong oke poi, wai keipu-e, yoi nok mepu nehoi yengai okpe, ngoh pha ma she, mongshange yope tan yangki, yope tanpu kih Kahwange, hatüo hipak mei pha tampu jingne, minyong phanang Kahwang te, nang to mongmeinang. Nang phei ongpu local official lan, sheko netan, aoshin ongyah pei, yonge mongmeinang, Tangnyu Village Council mepu. Tangnyu mepu, nang nya nang jai, nangnyu nang nya nang pa nang jai, lan shipu mongmeinang, hüyangpoi khongkümpu yonge yengao ok. Tüokhei, lan shipu Tangnyu ching mongmeipu min me, tao chairman khei me taowa ngaonang, ya shanyali mongmeipe, nang ong okpu te. India toishao, Nagaland toishao, ninok noksa toishao, shei angyange, shapu minute khonta. Tüopa chingshao te nang ya lokke peipu-a, jajang jane yemenglak, moiman ne menglak she ütinglak-e tainang, nang ngoh hüke taikei. Okay, nang ongpu te mongmei pei she, Tangnyu Village Council yo, nang ongpu te mongmei yah pei she ipu me, üjingha üshao yengoi. Okay, nang shotpu nyoi me, üpei salam yah ne ja me, yongpu meilak she yope tu tongnang. Phaohalan. Hipak yange, yene mei tüopu jingne moilan-e Kahwangpa te minyongpu phaha. Yange sha. Tüome tenyih teman phei peiye ngohpu Nyuma S Phangnon Konyak Honorable Members of Parliament, Rajya Sabha. Yate mongmeipu ngao ilak jingne, tangnyu shekolan min me tao hatüo ke yong ngohnang. Üwangne, tangnyu, nyupu sheko khong mepu, Jesu Khrista yayang salam, üwangne numante hatüo jaine tamnang. Yange, tenyih peipu, yinjingnyu te yonge mongmei yahpu, tangnyu shekolan teman-e. Nang hatüo ke Rajya Sabha me ngaipu jaiwante teman-e, na me hei jai ngoh. YouTube me ngepu tokte teman, shita hangke hawoklak kei she, taiye ngohwante tenyih. Kahwange hipak ümei pha okpu phei jamshe hatüopa chingnyu te nang peipu jingne yonge, tangnyu shekolan teman-e-o mongmei yahnang she hatüo jaine tamnang. Hüyange, tangnyu shekolan teman-o, nang kih-e, mi jat hei li phei yong oklak, nang kih-e juteih ne ülangpu, shingei manpu, shekolan-o hatüo kih-e ngailak jingne. Tenyih nang peipu kaiye teman jingne-o yelakpe, yoppu me jampha she nang te hatüo jaine tamnang. Sha, nang peipu te, mongmeipu she ju sha hame ngaopu yewangpu jingne, üjing hapu hinghao phalak jingne, nang te ja me yongkei she request ne menge tamnang. Chingwepa, Mister Pangai Konyak. Pajai Ato Luwang, Pongwenwang, Tangyu Village. Chairman and members, Tangyu Village Council. President and his colleagues, Tangyu Students Union. President and colleagues, Tangyu KNSK. Commander in VG, Tangyu Village. Mister Peter, DCO Mon. Pastor and Deacon Board, Tangyu Village. VP KU Headquarter, Mister Chingwang. Kophei athatam mi BJP Vice President Mon District, Mister Heine. ST Morcha President, Srimati Mariam. Eunice Thali. Kophei tam mi, tam ne mokwi. Tangyu, ting mango mi. Public leader lan, leaders mama, organizations mango mi, leaders lan. Pangnyu. Ani, hai ma kem de, kem, wang mi yam kem man ma. Aoleng, mongmei mi, tikang tampo. Kem, KUVP ba, ai kwang aton bu. Konyak Aoleng Tangyu program manang o mang chong ja le. Mongmei se le, chiang i, o me le, ja le. Yok tan mi ani, apa yang chok mi ta mai ma mongmei le, apa le te le. Kem khanak akim ye meaning, kem culture a, kem tradition a, kem identity. A Tangyu me a ju tik le. Ani ngani tu wa na, hawan wa ate le le wa le. Modern styles, mama fashion hoyan, ma lam lam lai le te bu. Ego jo kem he original ele kham le. Atha hei mi future generation sang jo, hei am example le le apo le. Ton le mang mi ngan le, mongmei bo. Ngan ye ni ting jo. Ea kem original pale tai, ele kham mang hei am jo ngang la. Hawa nu a tai le le wei bu, Tangyu a ting a jong bo le. Khanak amen tai bu ting mane pongwen ang ngo mi ting a Konyak akim me ong le tai bu hai mang. O ho ma khanak jo ho mang te, tu dei jo ho mang te. Le te ngo mi ting dang. Hai ma Tangyu a le ngo bu. Ete le ani Aoleng ele oya kem ele ngo mi a. Nga yang a pele mang e kem a. E phai samai bu. Le kem a yik ha ngang ha le. Te le wei ning le kem a. Preservation jo jang ai, progress jo jang ai. Atha culture a preservation ele kem e purana yang nam pele mang ele kham bu. Iku ju progress hawa nu wei mi lai ma pele wei. Aju tam le kem e balancing le wei angai bu. Hawa nu a tai le mi sama atha hawa nu kem Konyak kem Naga mane ENPO khanak yam. kime shappe yoppe tanpu, FNTA. Hüyange moiman-e phapu. Yop ngumya phapu atakpu. Atha kem pele ton lewe. Ton lewe yanga kem akim responsibility. Joint responsibility ngohnang. Khanak ta leaders ya me ho me te bodnam jo leader ang phai. Phai ma kam jimok me jo phai. Le jingu le kem FNTA le ying ning le me le tu te jo pha ngyong ko. Kem tu te ya ji pha. Complain we da pha ning le ji me. Decision tem la e. Jat ting la e, Eastern ting la e. Aju decision ma kem tam e. Atha ma lam lam ma choka ma phong chong ting te te le wei ning le. Mi pha mi kem ang atak mi FNT moiman a kem la ang man chok pu. Ete le FNT hayam ju te ta na, FNT ting umai te. Hatüo wa joint responsibility e. Joint responsibility le mi a. Kem akim hanli ta tai de. Ete le kem aju te le mok le baya. Hüyange kem ang moiman pha mi ata. History a, history ma ata kem Nagaland statehood atak puta ma. Ani kem a history ying mi hanpak ta de. FNTA sign pu. Kem demand ngum ya FNTA sign pu. Ata ju sign mi ata pele ying le we kem chak de. Ete le khanak akim hayam ju tu te lo ying le jat nu ting nu e te le e ele mokha. E ka ho ele pai le kem a tam ha le Tangnu ju unity mo ngo la. Kem unity ji de ning le tem ka man chok pu kam ju man chok pu. Kem tam ning le de chok e. Phai ma ta ha ta. Tangnu a ting chong bo le kem population ipong te bo le te ngo bo. Ingo jo hawa nu sorkari ya. Yang lam te bo. Khanak ipong te mi a atha kem population census lang han bak ngoi bo. Nagaland ma jo July 1 makang wang ai da. July 1 makang, July 30 kap wang ai. Census a khanak akim atha house listing ma wang ai. Ham umi tai ting ma le. Home list a jang ai. Ting ma mi em mong pha la. Student em jo mong pha la ju ma. Tele tele ko jo kem a, kem nao em mama noi ma tai mi jo. Umai enumeration a jang ai home jo umang yong bom. Aju a khak le khak shu hai me. Rule de ying le. Aju hisab ma aham la. House listing ma cooperation pha la. E ani a yang ta kai khanak man tai le ji mang le. Umai house listing wang e. Mong pha le house listing ma hem. Ting ma mi em leader yim e. Pura cooperation a jang le. House listing ma um. Phai ma enumeration um e, enumeration ma jo. Mong pha le um la. Atha kem ani census la phai ma di delimitation do hai da. Delimitation a te meaning le. Constituencies a kem a politics a kem Konyak Naga kem ENPO em jo tik pu. Constituency a khanak kem tik e. Constituency tamana, vote tamana ying anga. E census data la le ying e da. Ete le mong pha le, tele tele ko ju ting ma mi khanak umi tai, akim enumerate a jang la. Aju phai ma di kem delimitation jiga da we. Ting ma khanak a original ma isap ta ma khota dai bu ko jo hai e Delhi ma tele da, Bombay ma tele da, enumeration ma man om ne ning le ting lo sa. Ete le ju mong pha le ju te la. Atha kem Konyak ma pong wen ting a ipong ji de. Ta ni te mi a cha lon la man la Tangnu jo line ta ha ho ma yi jik le. Aju lai man mi ma jo education akim khanak akim a lai man mi jo ji jo. Mama skills ma mama training la le ting a cha lo nang yik la. Kem jo yop le ta ne. Tele tele ko jo Tangnu ma. Asa development, Frontier Nagaland ko development hai ning le. Kem ang development ji dai mi. Reason kem aju deficit te ko le yu bu FNT a. Atak bu FNT. Tele FNT atak mi ma Tangnu jo pele ji ome, ome da. Khanak jo kem jo mong chong le ngo ha. Development kem te mi development hai. Decisions a tha FNTA apai le kem decisions malam lam mane. Kem ji te mi decision jo la le we. Phei nao ting me. Ete le, umai decisions la we, cooperation ni te yang yong ko. Cooperation te ning le te kem chok le we. FNTA election jo hai. Ata interim period ngo e, interim period pe matam election la. Election la ema khan la. Election la politics le political party ma pe khan la. Ka ban ho mang ta pha, commitment ta pha. ENPO side ma mi ka ho he, aju hisab ma kem a me. Ete le ata ma party le yik le ta ngo. Ani Frontier Nagaland ko election le kem chao tha le. Kem nok kem kem ting pele mai le ying le we ya. Ete le Tangnyuh ang ju yang ju mi ya. Election apai dan hai ma, apai ma. Already aju party de commitment pha wo ele wo kem ele mang la ma. Khan le ngo la. Tam le kem e ying le hoyan yang lam ma. Mai hu le kem a kim ting mai yang ying le wa yang te le te dia. Yopu ma chamba hem jo, ata FNTA interim ma form ma chang, form e. Ete le, ai, public ting. Mai hu le mokang khanak, hayang e na moi man pha, le, ayam ju yop ta na. Kem jo ata kam mok le, chuak le, we ang yop ta ne. Pe ma thayang, oya, hayang e. Tangnyuh de. Lam, moiman lam lapa le, mongmai mi ka ju e bo. Thank you. और आ रहा है। Oh, hey, say.